Oh, ay, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 15, 2025. Time check. Alas 6:15. Nak. Uy, kadaw. Diri ka pamarong ko na yan ano. Happy anniversary. Wala, ano nga lao. Happy anniversary anak. Anniversary namon yan na. Mara ko na ano. May tungod nga amon yan na pizza. January 15. Last year. Pag-aabot ko pala tika nga Manila. Nga ikaw tumawag, nagpasundo. Ganti kang hadto. Dinhi ka na ako nagugoy. Oy, happy anniversary. Ano ito ngayon kapot? Barayda na eskwela. Ano yan dilo kayo? Oo. Nangalimot na yung talon. Iya ko diyak mangangalimot kay mga date nga ni nga mga sugad iton para akong dakoton nga sinisima mga values ba, sentimental values. Oh, nagpicture kami, nagselfie nakatamay tak cellphone. Nakatamay. Ayoko no dida kay maraksot ko na. Itak cellphone ko rit gamita. Bakit kay naka kuan niya? Nakagtirok intalon. Aniya cellphone niya mga pinaskuhan didahan December. Talon. Salamat aniya mga pinaskuhan. Nakagtirok, nakapalit-palitin. Ano ton? iPhone ano? XR dirihan mga kuan diri tonan mga iPhone nga may da mga iPhone ano ton iba ano oo ani yan an baga sharing pa pirated diri pirated ano o diri ko no diri yan iPhone series nga baga kuan an iPhone kuan la oy thank you Manasyoni. Oo yan na pa ko pasalamat thank you Manasyoni. Han mga bado ngayon nga imo pinaskuhan yearly ko dito pero mintigod may daniya baga pinaskuhan kan ko siya mo. Oh, so speaking ano nagsinisering ano nga ano pa inin ang sinisering pa nga year end ko liwat siyempre paghatag itonhin katalahuran ng mga nag-sponsor ang nakalabay nga tuig nga diri kita mga limot liwat so papasidunggan talot ira so maghihimo kita yan actually na akong plano to dito pa iton pag Chinese New Year pero na timing man yan na January 15 magkakalkal ako YouTube from January 1 2024 up to 31 o ipapakita talot ang mga naglabay ano anaton mga nabuhat ang mga highlights la Manu boy so may iton taton mahihimo yun ang adlaw magkakalkal kita yan na January 15 amo to nagsinisari nga takulop nga na utod anniversary namon ni Kusya tagmo han iya paghingan ni kay didahan kulop umubutak ngan hi umubutak ngan hi January 15 aga pagkuhan big bike na motor ay lagi insert tayo ito ha so nornian nagsusulod tayo ito kapag tanay kitahin dilata kaya mo tiya sura adi pa man abri ano kita mabutong okay century ato nakasakay na Kusya naton kuan nakasakay na lagatan aton ay lason Antonio lagatan aton mali mo magkadakan ban ha yung vlog ko yan amo yan nagsabot kami ni Kusya amon baga pinaka highlights good talaga kaya one of my and our greatest dream tigang kabata
nga amo to nga kusya karuyag niya talaga hadto pa adiha akon diri gid siguro nga adiha akon ito nga niya hiyat magbubuot kun hain niya sad sugad yan na fulfill iton nga amon dream last year. Amo to sinisaring good man ano, be careful what you wish for. When the time is right, God will make it happen. Di ginhatag iton hamon nga ito nga amon pipinangadi talon so may dalahayan may dagaton pipirano nga baga nakasunod hanamon journey ni Kusya talon kada ko pag-ulit tiga Manila pastilan na ako ang kami ito simbahan bisan lainin nga iubos nga san kay Dorin ka makasasala kay naminado man nakiton durokin ka makasasala direct pwede ton maglirong adlaw may dako binubuhat nga diri maupay maraw takbuot malain takbatasan may itom kontra pa hit dark oy tabi apoy ato mga engkanto at nga tutulo pero mititira na ako di pwede ito maglirong may tumpa kontra dark kita akong budhi pastilan bahala Ginoo magkuan na akon mag-sharing pa mag-judge oy long life Brad good morning ini na good morning so ipapasok ta na itong mga videos I hope baga umabot kayo tibay ni voice over ko matesting na makitang voice over titikang-tikangan tayo na pagkuan pag screencast screencast good morning Manuelma anong daog anong oray pa kakulop 85 ang ginawa sa 855 oo di ba naghatag ang 555 855 ang ginawa nanin 300 ang alas 5 tumaya ko 543 543 inarokin number tinayak ka kulop ayawat la ati mana muna anyway dahalan yan padayon tayo ni kukanta na natin mga videos okay siyempre amoy niyang pagtikang na bag-o nga tuig January 1 no? January 1 alas 12 pasading January 1 anyo nuibo no? Kataliwan katapos ini pagkakinabuasan amuluat ang pangarawat han mga santos 30 ni kabugos yan makikita man ni baga maupay ang sirak maupay ang aton pagtapo ang bag-o nga tuig 2020 yan ini ngatak na actually amo ito na akong ticket na lupad untad to kita pero mano pa man amo to nga baga binalig na lot kita utrongan haaton dapit baga nagland trip la kami sa kain usang pick up baga para inin kuhaon an big bike yan ipaayad ini didto Manila makita man kamo nga ginahapwat namon ini nga ato na Birago 400cc ang kataliwan amulot ini nga adlaw ang pagpakuha na haakon ni Kusya January 15 adto nga mga adlaw nga gingkadto ko reskwelahan yang tigang ito dida nga mga takna amo na ito nga baga nagkaupod-upod ko na hiya ngayon ini February 18 amo ilotan atong pagpa-blessing han spaceship nga porsla libre sakay waray na monitor nyo so pinagi ni amo ito nga baga sukot ko na baga ini mga Mayo na din diri Marso nga nagkakaada kami mga banding moment namon mga gusto buhaton yung baga mamamasyada amo na ito nga nagkakaupod-upod na kami ni Kusyamot makita man kamo ngayon siyempre diri maiwasan gihapon ang mga palayon haton ang mga alayon para magpaabutan ira mga grasya nga pagpaambit pinagihinin nga mga paklan so man nga era karuyag ipaagi haaton anira pag-sharehan blessings
Ini ano nga aton mga pinandalabyog nga mga grasya, pandarahog, intigang ini ha mga engkanto, mga alien o magkador dilain ano nga pamaagi hiton ira paghatag hiton na bulig sugad din ninyo no mga paambit para kabataan, mga paklans, mga pakaon o anuman. E di rin haakon, di rin tikang haakon, ginhimo la kita nga instrumento ha. Sponsor. Labinahan mga engkanto. Alright. And siyempre tungodan naton mga burhatong gihapon ano, anamon banding nga duha ni Kusya continuous aminin amon pinakasiyahan nga baga out of town nga nasingad to kami amay Kalkabato, amay Lapas Leyte, an spring ano, hot spring. Mamay kala ano. Oh. See? Yan, siyempre di gyapon naton mga limtan ano ang pagbisita tinuig para makadto ano pagtambong hapalo ang tinatawag nga sinakulo para baga mamalandong kadali. Ngayon dinan iya kadlaw na no nagpalibre sa kay kita 16 ka bugos nga simple man lang nga pamaagi an iya pagsaurogan iya kay 16 nga kadlaw na nakong bato simple nagpapasalamat gyapon kita no Holy Trinity one God. Oo nga inin nga adlaw ano pagka tima namon baga pagsimba nagluto kami 16 packs liwat ano inin mga para inin mga kaayaman di rin para tao kaya amon i-request ano nga baga magpakaunhin mga ayam nga ada mga kakalsadahan. Oo makita man niyo pastilan amon nan iya baga request ano nga na din iya mensahe. Mas mapapansin nimo. Dili makakakaon mga ayam. Pero hera baga ang mga tao baga makakaon na makaaro. Ito hera kay dili. Baga katapos na mo na no pagkapanhataganuhan na mga parayam naglumi kami nga namsalin amon lot tinigin dit sa paghatag kananay inilot nga adlaw April 23 birthday lot tinihan akon iri nga tuna nga baga nakapalit-palit kami spaghettihon. Audirip nakapalit, pumalit lang ayan kami duwari kayo magluto, pumalit lang kami. Pumalit lang kami nga ayon nga pandibato. Yan amulot ini Mayo na ini nga bulan, ini nga adlaw ini amo ini baga pag kadto ko ha ireskulahan pag dulong kay ining lot nga adlaw amulot inin akon baga paggikan nga adto Manila may tungod ano nga ako ni gaduha nga pag-attempt nga pag inagawasan pag itinatrabahoan baga waray man kita makadali pudoy. And siyempre pag ingadto naton ano Manila nakakadto gyapon kita no Baclaran no para baga sumimba nga nasingadto kita anon tinatawag nga kanparis si Diwata ato nin nahibalag nga di rin naton mahingangalimtan ang pagbisita kan mahal na puon na Sarino nasingadto kita inin ano Quiapo mamay kala ngan kataliwan na bisita kita gihapon na naton dati anong mga nakatrabaho labi na inin nga aton gintrabaho ano ginpasara an ABS-CBN nakita ko hira na akong dati nga mga katrabaho ngan waray nagdito mag-inukoy kay waray man nakanigip makasakay na-upload man lagihap among baga nag-inuulian kita para makatambong ang graduation ni Kusya and moving up mamay kada ano baga kita pa ang nakapakadto ano stage para magkuhanan iya tuga maghatag na tinatawagin nga bouquet pagpakot nganan iya medalya wa magita maka ano no na sinisiring aton ninihingap everything happens for a reason nga amo wala kita makakadto kaya ani ngayon baga ani kita makatambungan iya moving up salit ka na grade 11 na niya nga na dirigod talaga ni maiwasan ano nga ipaagi ha aton an pagpadayon maghihapon ano nga pagpaambitan ira mga grasya para magdulong mga grocery packs ngan ada gihapon kami ni Kusya bisan baga pakakalugar namon
baga namamasyada kami tinamay na naam pagkadtuha ambaw liwat ngan daragod man kita no nga for all occasion inihiton yung kunhaan iton okasyon pwede ini umatraka namimerti gihapon kita ano kaya mo iniyan baga siring papanalag sa lamanguli talon ikimbitar kita oo pastilan thank you hay mo nga niniluwat nga duha nga lagason ni Tatay Punyo nga ni Nanay Ellen amoy lot ining pakakagat ano nakagat hiyahan na anti-rabies may dinin baga nagpaabutan iya bulig pagpabakuna kan tatay amon na ini anamon baga suntok sa buwan ni Tatay Edgar ano nga baga naghimang raw kami kay baga sa rin ko ay oras nga baga makalakat ako ini na bubuligan ko niya magkaadahin inwaw pero kay baga waray man so nag testing la kami ano pinagihinin nga amon video sakob good man lano in usa ka simana nakalikom kami 75,000 para ini Tatay Edgar magkaada intawon hininwaw Ako si Edgar Montaño. Sang PWD solo parent pickup driver. ito nga simana no samtang baga kami naghuhulat ano han pakalikom han kwarta kamilot ni kusya in baga padayon lang nga baga nagbabanding amon ni kadwa namon nga paghigayon ano ang paghingad to liwat otro hamay kan kabato hot spring halapas kay baga makaruruya gun din baga very relaxing labi na kung baga magululitim kadulutan marasa pagtumlob ngan ha diri naton ano maiwasan nga panhinabo ano didahan adlaw han among pagkadto pagbayad ano han full payment han inwaw ni Tatay Edgar baga na disgrasya kini tigda man laki nga baga nag-slide pastilan kay kung diri ako naka-helmet sigurado ana akon nawong ruba daan na ruba so baga pag abot ko ito na no baga nagpahilot kita kay durog din kabanhod ka maulol ana ako na kamot kay naamon na ba akong gintukod mano pa man ini ano pagkakinabuasan amon ini ang baga an amon most awaited nga ginuhulat nga adlaw han pag-deliver na han inwaw ni Tatay Edgar sugadan amon nasabutan amon ini nanugin pablisingan dayon ini nga iya inwaw nga diri na hiya baga siring patatamayon kundi magiging hayahay na hiya nga na haluyuhin ni ano pastilan kadamo ang mga challenges mga negative feedbacks mga basher nga akon baga gin ka enkwentro pero mano pa man ada kay nagsusumat lagi hapon iton kamatuoran aadaman iton mensahe naton han aton mga sponsor ang mga binulig pangadi para matuman inin nga imo hingyap Yan, salamat. Ang mga tayo nga nagbuli nga mo nga maka nagamtam ako ini nga inwaw o Korea pang piti ka pagkwar sa taklawas tungod ini nga dakong buli nga mo. piragyap kita ka bisis ano nga baga na suspended ano ha Facebook pastilan kon manunumduman ini ano ini nga bata intalo namin ini naton baga nasangkay nga nagbabaktas ti kang hatugop nga may adhay ano nagpaambit naghatag ano bisikleta mamay kala oo sain gihapon niya nga baksidor nangalimot lakan ngaran hinupad to niya oo nyan kataliwan ano naton GoPro ano 10 nagkaada kita yung mga problema kay baga tungod din yung battery pero mano pa man baga diday ni na ako na kaadlawan bumisita ka tangad to kan nanay o baga didto kami hinin baga nangaon na akon simple nga pagsauro gan akon ika 48 anyos din niya kalibutan nga baga pinasaway binurbalabag ada kay kumita man ano hakon may daliwat baga nagpaambit anong pastilan salamat hay mo
Oo, gimpapalit ta king cake. Ada kay imbis ano gimpalit ko king cake, gimpalit ko lugod din Dukitos burger ngan amoy ni naton baga nahimo iton nga adlaw. Ipinanhatag ta iton napulo ka bugos nga burger. O salit salamat pastilan ini nga iyo baga buliga akon nga grasya nga ada kamo ano nagpapabilin. Thank you. Birthday ko. Kabali mo yan, happy birthday pa. Sige, happy birthday. Happy birthday! Andun sangkay! Yan pala kita dida nagpa-Thanksgiving mas kita. Pamisa for the gift of life. Ngan, siyempre Nobyembre 8, amo latin ni ano ang baga pagpasinugog ano han Yolanda victim. Oo nga tinuig ini nga ginabubuhat usa nga aktibidades sa LGU para paghinumdom ang mga biktima han Bagyo Yolanda. So tinuig ini na din na plaza nagkakaden baga commemorating, no? Diri kita baga mangilmot kundi baga maghatag lagi hapon hin katalahuran anaton mga kasangkayan, kabugtuan, kapamilya nga nanhi una haaton maano pa man ano baga padayon lagi hapon kita hini nga mga buruhaton ngan syempre ada gihapon an pag abre ano han nightly dida ha plaza an sinisiri nga pag kuanhan kanang kapaskuhan. Oo, amin yan opening night ano nga baga sharing pakarisyuhan. Yan siyempre ada gyapon na naton na pagsalin oro ganohan birthday tinuig ganaton patata. Mamay kala ito Irinis. Amoy niya ito niya mababatian kada katapusan ko nga nasiring. Okay, sangkay Tonyo. Okay ang okay Uncle Tonyo tapos natawat hiya. Ay sus inigham pa. Ngayon siyempre ito na pagtamak good man itong Disyembre, ada good man itong baga pagsalin oro iton na kapaskuhan damo itong baga nagpapaambit ano para itong aton mga ig kasi ano nga ipanlalabyog sugad hinin ano nga patikang. Oo, ngan may dagyapon ton baga pipirano nga diri law na pangaran pero gusto ko kamustahon sugad kanda Karen kan sangkay Robert kan Micaela. Salamat sa iyo ang tinuig niyo nga baga pagpambitan niyo mga tambulig haton ig kasi labi na gihapon aton iba nga diri na pa mention gihapon. Andiri ko man inin nga tanan nahapos ano napakita iyo ang mga aton binubuhat ngan mga taglagudti or dagkuman nga iyo grasya ginahatag ini na damo nga salamat sa iyo ha. Ikaw mo na ito't maaram basta maaram ka mo hiton nga an iyo mga igin padurayag haakon in nanhingad to. Oh, sharing pano Diyos magbalos the spirit of Christmas inin amoy ni an aton nabubuhat tinuig. Salit in behalf ano an aton mga nalabyugan hadin nakalabay nga tuig 2024. Thank you. God bless you all and may the Lord guide you, protect you, good health and more blessings to come. Oh, kandamana Joy, an astronaut, mga engkanto or hinuman ano nga nagpaambit hinin nga mga grasya. Thank you so much. Happy New Year! Oh, so amad to anaton baga nahimoy ng adlaw ang sinisiring nga himang rawon tuig 2024. Oo. Ada kay siring paman, siyempre taga-tanawon man gud kita ano. Ada unta no baga yan nga tuig 2025. Siyempre magpapadayon lagi hapon kita. Ini nga aton mga buruhaton
Salit nagpapasalamat na kayo nga dalagyap ka mo. Good man, pwede magsiring. Don't forget to like, share, o bisan di rin na mag-share. Don't forget to subscribe, ano? Ginawa, di naging bunukan kita. Ada, thank you so much sa iyo. Ha? Again, unta, ada lagi hapon kamo padayon, lagi hapon nga magkikita, masuportahin nga atong mga buruhat atong kadadlaw. Again, this has been your friend from another stars. Ako lagi hapon yung magpapabiling niyo gihapon nga iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Oy, please subscribe naman. Char. Para dumamo na tatong subscriber. Okay, 10,500 plus na ha. Thank you.